Escoge siempre el buen camino, te lo dice uno que lo ha vivido. De Delfín Asturiano del Centro de Unare para todos los oyentes, 2019. Dime go. Nacemos en mejor o peor cuna, lo único que importa tener lo que ese ser necesita. Nacemos con lloros y sonrisas, las únicas formas que entonces usamos para comunicarnos. Después la infancia, felices casi siempre, por cualquier cosa, nuestra gran imaginación nos entretiene. Ir al cole con toda una clase de compañeros, Dios mío, qué buenos tiempos. ¡Qué buenos tiempos! La vida no es redonda, perfecta, el camino correcto, perfecto, no siempre es el más fácil. Cuando ya no hay palabras y todo es un gran grito y pienso que siento más de lo que debo, y en lo que no tengo. El camino correcto, perfecto, no existe y nunca será tarde, si hasta lo imposible, si hiciese posible, que todos somos ritmo y todos somos voz. Después ya de adolescente es fácil equivocarse, que está bien de lo que no, que es molar y que es ser un tostón, algunos más y otros menos, pero de normal lo malo corregimos, las chicas se vuelven mujercitas, antes que nosotros hombrecitos, nos la quitan chicos mayores y casi siempre macarrillas. Yo a esa edad iba de graciosillo, hasta que pasé al instituto Go, ya, y me volví el más popular, dicho por todos y todas. Fueron pasando los años y lo que antes molaba, ahora por mí mismo me doy cuenta de que no era lo apropiado. Me volví un señorito, me importaba ir bien vestido y elegía bien las compañías. Lo peor que era enfermo, no dar el último paso a la madurez total. Y ya con 33 años que tengo, parezco el síndrome Peter Pan. De la familia no hay que depender toda la vida, así que cambia, espabila y encuentra la salida. Así que cambia, espabila, encuentra la salida. La vida no es redonda, perfecta, el camino correcto, perfecto, no siempre es el más fácil. Cuando ya no hay palabras y todo es un gran grito y pienso que siento más de lo que debo, y en lo que no tengo. El camino correcto, perfecto, no existe y nunca será tarde, si hasta lo imposible, si hiciese posible, que todos somos ritmo y todos somos voz.